Borkathal amchaini sikla bodolni luajimung bai Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Cricket Tournament sokchajakmani Borkathal rwngnokni thwngnokhlao tangsalo final match khwlai rwjakha. O final match chengsai rithani phai manjakha borom gwnang EM Ronald Debbarma, MLA Brishaketu Debbarma tai EM Romendra Debbarma kosong. Team ni borok no borok batting thanani bagwi. Umpire rok yang kisa hage de. Pai jaboni bagwi tei player rok bo jotono haibai khe, tai bongni mani prize bo rwjaknai. Bono ram rok ram mankha 10,000 cash bo rwjakha. Painai team rokno ang koinai. Borok no bo, bong captain no to yapharno bo tongnai. Bong no team ni tongnai Gul Club. Borok belai kaham khe thwngma nugwi borok wngya rwkha. Tini belai kheno tongthokmani sal. Tamoni hwnba chwng Borkathal Tring Committee, wngya khaiba oro Maharaja Bir Bikram Cricket Tournament je tini no final. O final o chwng kwplai hwnwi nukha je U, tamo UBC, BUCC club. Tai chini Borkathal, chini je oro Khabaksa, chwng Khabaksa club borok second wngkha. Hwnkhe boni bagwi belai kheno tongthogo. Omo hai khlaiwi chini bubagrarokni bumungno teibo kuchuk khainani bagwi chwng omo hai khlaiwi je tournament rok rimani, obo belai kheno chini borokni bagwi belai kaham. Ebong kaham sudu abo simi ya, chini onek chwrairok tabukbo lam korowi bibhinno drugs, bithi tithi, bokor sokor wngwi tongwi jara ayang uyang thang tongnairok oro muti rogo nugwi nai kwbangma borok khatungwi thwngno chwngni chini langma hai khe nugwi nai kaisa kaisa onek samungo borok khlaima tong tonglaio. Amo bagwi bo belai kheno hambai. Hambai ma rwo je obono jugali nairok. Bishes khe chini Borkathal Khabaksa je o club rok, borok jebabe obono puilani simi paithak jora watwi pamtwi, o kwchara to watwi bo wngkha. Watwi pamtwi phano borok emon bo khalogwi komon je mwthangmani. Borokno belai khe, belai kheno hambai ma rwo, ma bolaio. Omo hai khlaino bwkha bai, kha bai, khuk bai khlaiwi jekunu samungno khlai kha hwnkhe chwng kunu dino chwng hariya. Chwng sob somoi jidi thanai chini bororok. Amo bagwi chwng taklaini je state level ni je tring Borkathalo wngna nai tongo, wngnai norok nuknai, norok nukkhana kwbangma tabuk oro o jebabe stage naithok naithok khe sajokjakha, oro je tamo parking ni jaga rok thik khlaijakha, kwbangma jaga rok tabuk naithok naithok. Chini baniya khainai kwbangma borok, sara Tripura ni kwbangma borok rokno tini chwng form se kuluk rimaliya ang khna phaimani. Oboni bagwi phaibaidi, naiphaidi, chini tring no teibo kuchuk kotor khaina bagwi norok chuba baidi. Hambai. Tini to chwng obo chini wngkha Maharaja ni bumung twi no chwng khlaimani, chini Maharaja Bir Bikram ni bumung twi chwng khlaimani. Tamo hwnkhe chini oro statue bo jokhon tangnai state level tring bo chini oro wngnai 21st o. 21st ni horo hwnkhe food festival to 20 ni simi tongnai no. Hwnkhe tini chwng onek din ni simi mwthangwi phaimani, tini wngkha paithak din chini final. Tini oro final o chini BUCC versus Borkathal chwng Khabaksa team rok thwnglaikha. Aboni bisingo kwplai wngkha BUCC team, runners wngkha chwng Khabaksa team. Khe chini oro narwai wngwi phai manjak chini EM Education Sir Rabindra Debbarma tei EM PWD and RD Sir Runel Debbarma tei MLA chini ek nong simnani MLA Sir Brishaketu Debbarma. Obo hai khe boba tabuk bo naisikmungno naisigwi obo hai kephek manwi bai ta kwtal thung hwnwi ode khe ba swnamjago. Norok khe bo naisikmungno twi tamo bahai khe jugal hijakha o khelani bisingo. O khelani bisingo to jugal hima hwnkhe jate borok rok khela dula o phai nai phaiwi bongni je time pass oro no khlai mano, drugs rok bai ta kubul thung, khela naima jaga to drugs rok jotono use khlai, tobacco bo free o, smoking free o, oro kebo smoke khaimaya, aboni bagwi chwng obono naharwi no o khela tournament no khlaimani. Nono khela jugali sani sabo sabo wngkha, sabo sabo chaitokmung bai samni chaitokmung bo bahai khlai wngkha. Chini chaitokmung bai hwnkhe chini sir, EM sir, chini MLA sir, jotono chwngno chubakha tei chini oro je oro kwbangma chini members tongo, chwng pal kheno jotono tournament no kaham khe songchakha. Okay, nini sinimung? Ani sinimung Abhijit Debbarma, ang sports secretary Borkathal.